ketemu lagi dengan Tayo. Lihat teman, macet panjang sekali. Wah, kira-kira sedang apa ya teman? Wow, lihat ada mobil ambulan. Wah, lihat teman, ada truk sampah juga. Keren-keren teman. Widih, ada bis baksuri teman. Wah, kita mainkan satu persatu ya teman. Ayo let's go, ikuti Tayo. Lihat, ternyata ada truk towing teman. Wah, biasa untuk mengangkut mobil kecil. Coba dilihat. Di belakangnya ada mobil kecil ini teman. Kita naikkan di atas truk towing ini ya. Ayo kita naikkan. Kita angkat dulu towingnya teman. Wow, lihat teman, kita naikkan. Waduh, wah keren sekali. Sekarang kita naikkan ya mobil kecilnya. Ayo hati-hati. Waduh, lihat teman, sudah naik. Kita turunkan lagi towingnya. Wah, keren teman. Sekarang kita jalankan ya. Ayo kita jalankan. Kita hitung ya teman. Awas. Kita hitung mulai. 1, 2, 3. Awas teman. Waduh. Wah, keren sekali teman. Lanjut lagi. Ada mobil apa teman? Coba dilihat. Widih, lihat. Ternyata ada mobil ambulan teman. Wah, coba kita lihat teman. Ini ada pintu sampingnya. Wah, lihat teman, ada pasiennya sedang sakit ternyata. Kita tutup dulu ya. Kita coba lihat pintu belakangnya. Lihat pintu belakangnya teman. Wah, keren ya. Kita tutup kembali. Waduh. Wah, keren teman. Sekarang kita jalankan ya. Awas, hati-hati. Kita jalankan. 1, 2, 3. Wow, awas. Wah, keren sekali. Lanjut lagi teman. Ada mobil apa? Coba dilihat. Wih, lihat, ternyata ada truk pasir ini teman. Ini bisa dinaikkan dan diturunkan loh. Coba kita naikkan dulu ya. Wah, keren teman. Naik tinggi sekali. Wow, sekarang kita turunkan ya teman. Ayo kita turunkan. Wah. Wih, kita kasih muatan ya teman. Ayo kita kasih muatan. Lihat, di belakangnya sudah ada eskavator teman. Kita naikkan ya eskavatornya. Awas, hati-hati, eskavator mau naik teman. Wah, lihat, cakruknya dulu mau naik. Sekarang badannya mau naik kan. Wah, awas, kita naikkan ya eskavatornya. Waduh, sudah siap naik teman. Kita tutup dulu pintu belakangnya. Di jalan. Wah, keren sekali teman. Lanjut, kita jalankan. Awas, hati-hati. Kita jalankan, kita hitung ya teman. 1, 2, 3. Wah, awas. Keren sekali teman. Lanjut lagi. Ada mobil apa teman? Coba dilihat. Widih, lihat teman, ternyata ada bis baksuri. Wah, keren sekali. Lihat. Kita jalankan ya teman. Ayo kita jalankan. Awas, hati-hati teman. Wah. Kita hitung ya. Awas, 1, 2, 3. Awas teman. Wah, keren sekali teman. Lanjut lagi ya. Ada mobil apa lagi teman? Coba dilihat. Widih, lihat, ternyata ada truk sampah ini teman. Wah, keren sekali. Ini bisa dinaikkan dan diturunkan loh teman. Coba kita naikkan dulu ya. Wah, lihat teman, naik tinggi sekali. Wah, keren ya. Kita turunkan. Diesel. Waduh. Sekarang kita jalankan ya teman. Awas, hati-hati. Kita mau jalan. Kita hitung ya. 1, 2, 3. Let's go.
Wah, awas. Jauh. Waduh, waduh, waduh. Keren sekali, teman. Lanjut lagi. Ada mobil apa, teman? Coba dilihat. Waduh. Lihat, ternyata ada truk molen, teman. Ini namanya truk molen ya, teman. Coba dilihat. Ini kepalanya hijau, abu-abu, bisa berputar-putar. Oh, keren sekali ya. Wow. Ayo kita jalankan ya, teman. Awas, hati-hati, kita mau jalan. Wah, awas, kita hitung 1, 2, 3. Wah, awas teman, pelan-pelan saja. Terus jalan. Waduh, waduh, waduh. Wah, awas. Jalan. Waduh, awas. Ternyata mogok di tengah jalan, teman. Waduh, kita kirim bantuan, teman. Ada mobil apa ya di belakang? Oh, lihat. Ternyata ada truk pemadam kebakaran ini, teman. Wah, keren sekali ya. Coba dilihat. Oh, ayo kita jalan, teman. Awas, hati-hati. Terus jalan. Wah, kita hitung ya. 1, 2, 3. Wah, jauh. Waduh, keren sekali, teman. Wah, awas, ketabrak semua. Lanjut lagi. Ada mobil apa, teman? Wah, lihat. Ternyata ada mobil polisi, teman. Wah, keren sekali. Ini mobil polisi ya, warnanya hitam ya, teman. Ada bagasinya belakang juga. Lihat, bisa buka-buka loh, teman. Wih, keren ya. Wow, lihat, keren sekali. Bisa dibuka. Sekarang kita jalankan saja ya. Kita tangkap penjahatnya, teman. Ayo, let's go. Awas, hati-hati. Kita hitung 1, 2, 3. Wow, awas. Wah, dijauh. Waduh, ditabrak semua, teman. Wah, masih ada lagi nggak ya kira-kira? Coba dilihat, ada mobil apa lagi, teman? Wih, lihat, teman. Ternyata ada bis mini, teman. Oh, keren sekali. Ini bis sekolah ya, teman. Lihat, ada tempat duduknya banyak sekali di dalam, teman. Wah, kita jalankan ya. Ayo, let's go. Awas, teman. Kita hitung 1, 2, 3. Wah, awas. Waduh, waduh, waduh. Jauh. Keren sekali, teman. Lanjut lagi. Ada mobil apa, teman? Coba dilihat. Widih, lihat, teman. Ada truk besar sekali. Ini truk biasanya untuk mengangkut mobil kecil loh, teman. Wih, coba kita naikkan dulu ya. Kita naikkan, kita kunci dulu. Wah, keren, teman. Ayo kita jalankan. Awas, hati-hati. Kita jalankan 1, 2, 3. Wah, awas, jauh. Wah, keren ya, teman. Wah, kita lanjut lagi, teman. Ada mobil apa lagi? Coba dilihat. Wah, lihat, teman. Ternyata ada mobil polisi patwal, teman. Oh, keren sekali ya. Warnanya putih, teman. Ayo kita urai kemacetannya ya. Kita jalankan. Awas, hati-hati. Kita hitung, teman. 1, 2, 3. Wow, awas. Oh, waduh, jauh. Waduh, waduh, waduh. Keren, teman. Lanjut lagi. Ada mobil apa, teman? Coba dilihat. Siapa yang tahu ini mobil apa? Wah, ternyata ada alat berat, teman. Ini namanya kren ya, teman. Wah, tinggi sekali. Coba dilihat. Waduh, bisa, kira-kira bisa jalan nggak ya? Kita coba ya, teman. Kita jalankan. Awas, hati-hati, teman. Panjang sekali. Awas. Wow, sudah siap jalan kelihatannya, teman. Wow, lihat, teman. Kita hitung ya. 1, 2, 3. Yo. Wah, awas. Wah, jauh. Waduh, ketabrak semua, teman. Untung tidak terbalik ya. Oh, lihat, macet panjang sekali, teman. Wah, keren-keren ya. Sampai ketemu lagi dengan Tayo ya, teman.
Sampai jumpa.